Lam tamong teuntara polisi nyoe, akhlak diutamakan si ilée, teuma kon akhlak uroe jih surat SKBB, berkelakuan baik lakée Bapak Keuchik. Inoe ibalek ngon SKCK. Kelakuan baik nyan akhlak. Kemudian mi tatamong teuntara atau polisi ka lewat, aneuk geutanyoe. Sigohlom ilat pangkat, ipeusumpah deungon lapan wajéb ABRI. Yang pertama, ABRI bersikap ramah tamah terhadap rakyat. Yang kedua, ABRI bersikap sopan santun dengan rakyat. Yang kelhée, ABRI menjunjung tinggi kehormatan wanita. Yang keupeuet, ABRI menjaga kehormatan di muka umum. Yang kelima, ABRI sentiasa mencontoh dan teladan di muka rakyat. Yang keenam, ABRI tidak sekali-kali merugikan rakyat. Yang ketujuh, ABRI tidak sekali-kali menakut-nakuti rakyat. Yang kedelapan, ABRI menjadi contoh dan mempelopori usaha kesulitan rakyat. Ka hana tuléh kesembilan, ABRI pukul dan tipak rakyat. Hana, tai peugah keudroe dudoe. Nyang keujeuet lôn tuan ipoh mi. Na beungéh hana nyait di Ulim, lhée kuramé lipoh, bebe raya, bebe badan mantan Pak Keuchik. Lhée kuramé Ulim nyan. Amphon man sidroe, awak ni, awak aleh awak Naro sidroe, nyang amphon man nyan, oleh nyan lhée ka meuninggai hom. Jali Putéh Ôk sidroe, antara ahli anggota, oleh nyan, Pak Talib awak Meulaboh. Lagée peugah bola mi. Nah, itanyong lom na beungéh hana. Peue beungéh? Man beungéh na lapor, ho talapor. Ikab lé ma bui tapeugah, ikab lé aneuk bui tapeugah bak ma bui. Bah meunan keudeh. Nyan bah hana lapor lôn peugah lôn. Hana beungéh lôn. Pih bak saboh uroe lôn tanyong bak Teungku Ahmad Diwi Arwah keuh kan. Bon, nyan lôn tanyong bak droeneuh, bon, neujaweueb beubeutôi. Droeneuh idrop, lôn idrop. Peue jeuet droeneuh idrop han taipoh lôn tanyong. Pakon lôn idrop keu droeneuh ipoh pakon? He, he, khem, bèk neukhém, lôn tanyong pakon droeneuh han taipoh taidrop. Keupeue neukhém? Lôn ipoh pakon? He, he, khem, hana geujaweueb. Nyoe hana neujaweueb, apa lôn jaweueb ilôn meunyoe kon peugah kon. Droeneuh hana ipoh taidrop, droeneuh lagak ureueng. Teungku Ahmad Diwi tari ureueng Teungku, ôk patah manyam, idong mancong, igoe meuseurit jagong, bahô keumang, ureueng raya panyang, kulét putéh kayèe kuyên masak. Nyai Samalanga uroe Jumat hana beuet geujak lam keudè geugeureubeung ôk, geutanyoe seunang taeu geuhnyan. Droeneuh tari ureueng maka droe han taipoh. Lôn hi cangkada ureueng benci ruman. Ya peue ka lôn hai lôn. Geukheun gua mana geujaweueb mantong ka meuninggai keuh. Nyang keujeuet kaum muslimin hana beungéh lé tuan, bah keunan. Nyang ka lôn peuingat aneuk lôn, bèk kapoh-poh gob aneuk lôn beuhai lôn. Hal nyan tapi jih hana berhadapan ngon masyarakat, sabab jih bagian armet. Dari tentara, itamong armet, ikirém lam Bandung, 4 buleuen di Bandung, ikirém keunoe bak Simpang Beutong nyang rab blah droeneuh. Iji armet, armet meunyoe prang ubeut-ubeut nyoe hana, prang antara prang, nyoe hana, miseue lagèe Papua nyan hana roji, teuh prang negara baru, ka han meurumpok ngon droeneuh. Jadi tameulakèe bak Allah Taala cit meunan taarah aneuk Teungku. Jadi kaum muslimin berbahagia, ilôn nyan terakhir sagai aneuk. Padahai tujuan lôn jak u Mesir, tapi hana keudeh rhot keunoe. Ata kon tujuan, kon nyang berlaku kan tujuan Allah. Meunyoe meunan mi dan sekalian asoe syurga, kembalilah kepada geutanyoe generasi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bunoe lôn peugah bak droeneuh, gobnyan sebagai uswatun hasanah. Jadi, basyarun, rajulun, afdalun insan, ibnu halal. Jadi, nyoe seutôt lé geutanyoe. Nyang pertama sekali, ibnu halal nyoe aneuk haleue. Geutanyoe pakon geuhana haleue, tanyoe haleue buet hana haleue cara. Nyang keujeuet lôn peugah bak droeneuh nyoe payah seutôt beubeutôi-beutôi, nyang kana pertahankan, nyang gohlom na ciptakan beugöt. Karena pakon? Ma Muhammad Aminah. Yah Muhammad Abdullah. Kan sering geupeugah nyan Teungku. Tapi na pernah neutanyong keupeue geupeugah Abdullah yah geuh, pakon Abu Lahab mantong? Abu Lahab ka ayah wa geuh cit nyan. Ka aneuk Abdul Muthalib si Abu Lahab. Bèk Abu Lahab, Hamzah, Hamzah ureueng teuga dan deh nyan mantong yah Nabi. Haris, Haris kan jeuet 10 boh aneuk Abdul Muthalib nyang agam mandum. Peue musti Abdullah yah, cit nyang pakon? Jadi beuna tujuan supaya ngat tateupeue tujuan geupeulahé Nabi. Bèk udép hana tujuan, syariat tanpa hakikat. Awak nyan ma geukeupeue Aminah, pakon han geupiléh Fatimah mantong, Ibrahim, Hasan, sabab pakon musti Aminah. Pakon? Nyoe mi até maté droeneuh nyang inong-inong hana geuhôi droeneuh meuseusoi inoe nan Fatimah binti Muhammad atau Fatimah binti Kasim, hana geuhôi bak talkin manyét, "Ya Fatimah binti Pulen," hana geuhôi bak talkin, nyang geuhôi putra, "Ya amatallah." Bak talkin manyét ureueng inong amanah, amanah. Geuhôi amanah, nama hana geupakè. Coba perhatikan, bèk neujak mantong bak talkin hana neuteupeue peue nyan. Nyan trok keunan geupeungeut lom, meupeungeut lom nyoe hana muphom. Nyan geudong keu imum ka maté teuh. Nyan trok makhluk Tuhan dua droe bak gata bèk yo teuh. Khalqin min khalqillah geupeugah. Makhluk Allah trok bak gata. Nyoe di dalam ka geutubée. Nyoe keu imum watèe. Ya, geujak teumanyong bak gata tu, tajaweueb deungon lidah nyang paséh, deungon itikeuet nyang sahih. Man rabbuka, tajaweueb Allahu Rabbi. Man nabiyuka, tajaweueb Nabi lôn Muhammad. Ma qiblatika, kiblat lôn Ka'batullah. Ma imamuka, imum lôn Quran. Ma dinuka, agama lôn Islam. Ma ikhwanuka, jawab lé gata ikhwanul muslimin, umat Islam bersaudara. Geupeurunoe tanyoe deh. Ka abéh mandum geupeugah beudôh beurangkat woe, droe-droe lôn-lôn woe. 40 boh langkah daripada kuburan, hana lé suara tapak, trok malaikat dua geuh. Nyoe hana teukeujot lé ka geupeugah Teungku Imum awaknyan dua ijak. Meunyoe hana geupeugah, ya, teuh mungken peubuet keunan nyan. Jadi ka teupeue nyoe nyang geupeugah Teungku Imum nyoe. Geumat ju surat geuba dua ôn nyang geutuléh lé malaikat Rakib dan Atid. Watée hari-hari nyoe i Kasem pui peugah droeneuh mandum geutuléh hana gadôh. Nyang meunoe geumat dua ôn malaikat. Munkar Nakir dua geujak geumat surat meunoe dua ôn. Reulikôh hana peuleumah bak tanyoe, geuteumanyong sagai, "Man rabbuka?" "Allahu Rabbi." "Man nabiyuka?" "Muhammad nabi lôn." "Ma dinuka?" "Islam agama lôn." "Ma qiblatika?" "Kiblat Ka'bah lôn." "Ma imamuka?" "Quran imum lôn." "Ma ikhwan?" "Ikhwanul muslimin." Jaweueb. Lagée geupurunoe-purunoe, umat Islam syedara lôn, geupeugah. Inoe ka lheueh meutuléh bandum. Watée uroe, 11 rumoh barokon yoh mantong udeb, tameupaké ngon ma, saboh yah tameukeue, tameuyeuh, saboh yah tameukab, saboh gampông tamfitnah keunoe keudeh. Ka lheueh meutuléh bandum, brok that akai. Nyan tapeupaké gob. Ban tapeugah ikhwanul muslimin, ata nyoe kana bak malaikat. Meunurot droeneuh, han geusipak nyan teuh neuduek nyan. Nyoe meunyoe lagée nyoe cara keureuja, siuroe seupôt, asée tapeungeut malaikat asai ka maté jak peugah keunan bak kubu. Pakiban cara bubek meupeungeut malaikat, pakiban? Beubeutôi-beutôi kiban mi. Mi lôn peugah bak droeneuh, ilmu lhée boh lam agama, fiqah, tauhid dan tasawuf. Ilmu fiqah mubah makruh, sah wajéb, batil sunat, nyang huköm geukheun syariat. Ilmu tauhid, ilmu Tuhan, inong lôn tari geupeukaru lé mantan Pak Keuchik, beungéh lôn. Jadi meunyoe meunan peurumoh Pak Keuchik han lôn peukaru lé lôn. Rasa pakon lôn peugah karena kaji diri. Dompet mi rhot péng peunoh di dalam, lôn teumeung lé lôn hana lôn cok, hana lôn pulang. Ci meunyoe dompet lôn rhot icok lé gob hana ipulang. Beungéh atawa até lôn, hei mi nyoe pat dompet. Dalam tauhid kaji diri, man arafa nafsahu faqad arafa rabbahu. Nyang keulhée bak tasawuf, ilmu tasawuf. Nyoe sinoe mi barô bangkit rasa. Oh trok iéleumé bak tasawuf, isinan barô bangkit rasa. Meunyoe ka bangkit rasa mi, meu'ah lôn tapeugah bak droeneuh, bak nabi na rasul. Bak nabi na rasul, rasul hana sulet. Bak geutanyoe na rasa, rasa yang tidak pernah bohong. Rasa hana iseumeungeut, nyang seumeungeut jaroe, babah, gaki, rasa hana iseumeungeut. Jieb ié dua, jieb ié laôt, jieb ié saboh tima, ié laôt, ibi péng 10 juta, soe nyang tanyong tabeue, tabeue, neupeugah. Trok lôn tabeue nyang awai laôt tabeue. Nyang kheun tabeue babah neuh ka ijok péng yue peugah tabeue. Rasa droeneuh item kheun tabeue. Meunyoe meunan bak nabi na rasul tidak pernah dusta, bak manusia na rasa yang tidak pernah bohong. Watée trok bak iéleumé tasawuf, isinan barô bangkit rasa. Óh ka bangkit rasa, neupajoh capli lé mi keueung. Lôn pajoh lé lôn rasa keueung. Ban saboh treng gadeng yue pajoh capli, kiban rasa? Keueung. Saban rasa droeneuh ngon rasa lôn. Óh ka bangkit rasa, barô lahé al-Islamu kal jasadin wahid, Islam ibarat tuboh nyang saboh. Lôn cutit mi, sakét lôn. Lôn khianat mi, meukhianat lôn. Lôn tulông mi, meutulông lôn. Nyoe ban trok malaikat geujak sue, "Ma ikhwanuka?" Jawablah, "Ikhwanul muslimin," sesuai dengan perbuatan. Uroe nyoe mi munafik teuba bandum. Kiban cara tapeubuet, meunyoe kon melalui pengajian. Nyoe keu beulajar, nyoe nyang peunteng that mi, kon peue laén. Nyoe nyang peunteng, kon gasing beulagak. Jadi kaum muslimin berbahagia, meunyoe meunan keumbali lôn peugah masalah Ibnu Halal, manusia haleue. Nyoe cara keureuja jih. Jadi di antara laén mi, cara haleue kiban tapeugét aneuk geutanyoe keu depan. Mandum kon na aneuk geutanyoe, na aneuk inong, na aneuk agam. Uroe nyoe aneuk inong teulé, HP bebas, pergaulan bebas, jaga batasi aneuk, leubeh-leubeh aneuk dara. Karena pakon lôn peugah meunan? Sabab uroe nyoe aneuk dara itamong teuntra ngon polisi di Indonesia. Meunyoe uroe jih kon syarat mutlak beuna perawan. Uroe jih aneuk dara itamong teuntra di Indonesia, aneuk dara itamong teuntra polisi beuna perawan. Meunyoe hana perawan hana itueng. Uroe nyoe hana lé perawan dum aneuk dara, maka hana butuh lé lam polisi tamong teuntra beuna perawan. Hana, nyan kalon re. Sabab dari SMP, kaum muslimin berbahagia, aneuk dara sudah hilang kegedisan sekitar 40%. SMA 60%, fakultas 75%. Jadi, aneuk dara geutanyoe sabat nyoe le bangai ngon carông. Tawoe keudè taeu aneuk itu ateueh abée deuet peurumoh teuh, ka peuduek aneuk ateueh abée meuluweue han ka peusok, mai umon teumanoe peusok luweue. Han jipeuduek nyan, roh nyan nyan lam abée, roh abée-abée lam nyan, hana ka deungoe lôn peugah. Deuet inong-inong wai peuduek aneuk manyak ateueh abée, roh abée keunan u dalam. Óh ka rayeuk, ka gadih icok lé awak nyoe, iba barang kaoi, pasoe barang kapu dak, nyan na pulée bak ka rayeuk. Nyoe kan meuri bangai nyoe na. Nyang keujeuet maka lôn peugah jaga, kareuna pakon? Mi, aneuk dara droeneuh hana lé peurawan lheueh neupeukawen ngon saboh agam. Teunyata linto barô nyan meurasa putus asa, tidak ada keuperawanan aneuk neuh, nyan droeneuh uroe akhirat 1000 tahun geuyue langue lam ru'uh gob lé malaikat. Mak, neupeugah ilôn kupeugöt meuseujid 100 boh watée udeb. Pakon lôn neuseksa, ya Allah, aneuk ka peukawen ngon aneuk gob hana keugadisan, meurasa putus asa. Droeneuh teuseksa gara-gara aneuk nyang keujeuet jaga. Teuma ipeugah lé ureuëng, iteupeue teuma linto barô lakoe inong hana lé peurawan. Meunyoe hana iteupeue, bangai jih ngon tiang listrik. Hai kiban hana iteupeue, gak ureuëng tima lam mon jera bak punggong manusia dia meusangkot tima. Kiban hana iteupeue nyan. Nyang keujeuet jaga mi. Sabab nyoe luar biasa bahaya nyoe. Sabab jih inoe geupeugah ureuëng nyoe meusepele mantong hana peue nyan. Ceurapai-ceurapai droe, teuma manok droe, saboh geureupôh pih hana masalah. Nyoe Teungku Kasem hana woe malam nyoe, hana si ka tuha. Meunyoe watée muda bék woe Teungku Kasem, inoe mantong ka teulat. Bèk ka peuéh luwa, ikab lé jamoe. Pak cit, ka peuéh ka sapat ngon dara aju sama nyan, sibagoe teungku hana peue. Peuéh sapat ngon dara aju sibagoe teungku. Meunurot droeneuh mak jeuet tapeuteungku droe teuh ngon atra nyan? Kadang pih jeuet. Tapeuteungku droe teuh ngon buka ngon dumpo, ngon nyan hana peugah peuteungku keunan hai lap nyang teungku keunan. Oi lôn ka tuha lom uroe laén keuh bacut-bacut. Asai toe nyan roh meukeureuja. Nyang keujeuet mi dan sekalian asa syurga jaga nyan. Karena pakon? Iya jaga. Dalam agama Islam geupeurintah lé Nabi bak geutanyoe lam agama geuyue jaga watée tapeukawen aneuk teubunoe ngat meunjadi halal, nyoe jaga aneuk nyang peurtama beuna ilmu agama. Nyan kan cocok bunoe neupeubuet tanyoe bék neukira keu gob-gob han item. Tapi meunyoe singoh neupeugét keubebasan peue nyang neugalak inoe nyan idukung lé laén. Tapi meunyoe keu contoh nyang baik ureuëng payah icok. Jaga nyang peurtama ilée ilmu agama beuna. Meunyoe hana agama, aneuk hana soe peutimang singoh. Sabab Abdullah hamba Allah bunoe, ayah Muhammad, amanah ma Muhammad. Pakon Abdullah hamba Allah, pakon amanah ma Muhammad. Sabab Abdullah hamba Allah, amanah terpercaya. Abdullah hamba Allah, amanah terpercaya. Abdullah hamba Allah, amanah terpercaya. Hamba Allah yang terpercaya dapat melahirkan Muhammad. Hamba Allah yang terpercaya dapat melahirkan Muhammad. Nyoe geutanyoe nyoe meunyoe jeuet keu hamba Allah yang terpercaya bisa melahirkan sifat-sifat Muhammad. Meunyoe geutanyoe hamba Allah terpercaya, maka geupiléhlah Abdullah sebagai ayah Muhammad, ma geuh Aminah, uswatun hasanah, contoh ngat lahé ibnu halal. Jadi mika. Kemudian geutanyoe setelah geutanyoe mak dan sekalian, tamita aneuk nyang na ilmu agama untuk aneuk dan untuk geutanyoe, untuk hidup anak dan keu geutanyoe. Nyang keudua, ureuëng inong geuyue mita, ya, nyang na harta, nyang gét rupa. Kemudian nyang keupeuet geuyue mita ureuëng inong, nyang keupeuet nyang bangsawan. Makna bangsawan kon aneuk Habib, kon aneuk ulée balang, bék salah. Makna bangsawan nyang na saudara, nyoe deungoe lôn peugah, nyoe keuh nyang peureulée that lôn peugah mi. Bangsawan nyang na saudara, nyang teuh inong nyang hana saudara. Lôn ngon droeneuh ngon aneuk droeneuh keuneuk meukawen, keuneuk meunikah, keuneuk beujeuet suami istri. Tapi sigohlom teujadi, lôn ba tunangan ilée bék icok lé gob. Meunikah 2 thon treuk ukeue. Padahai Allah han geubi atra nyan bak geutanyoe. "Wala taqrabuz zina," han jeuet peutoe ngon buet zina. Tunangan nyan buet zina nyan, peutoe buet zina. Tuhan hana geularang han jeuet meuzina, nyang han jeuet toe. Miseue na inong di Medan tanyoe hinoe di Trieng Gadeng. Meunyoe na barang óh nan meuzina, bék jak keudeh. Jadi nyang han jeuet toe. Jadi meunyoe meunan tunangan aneuk uroe nyoe tapeutoe ngon buet zina. Watée ka tunangan tiep malam di hawa agam ijak. Nyan, tiep malam ijak. Ibeudoh hawa gampông ijak, itanyong lé ureuëng, "Teungku Kasem, peubuet rumoh nyan sabe?" "Peubuet, asai ka malam minggu ka trok, peubuet keunan." "Oh, nyan tunangan geuh nyan, nyan geutanyoe jeuet jak lé keunan. Nyan ban tunangan kan ka bebas aju. Ka jeuet jak ju 24 jeuem hana masalah. Jadi kaum muslimin berbahagia, padahai nyan gohlom jeuet keu peurumoh lôn nyang han jeuet jak keunan. Tapi karena ka tunangan gob-gob han jeuet jak lé keunan, lôn hana masalah. Sabab meunoe lagée bak tapeugah bunoe, ka jak tiep-tiep malam, tiep malam, tiep malam. Sabab sifeuet ureuëng agam, meunyoe mangat le lét, meunyoe gét le hawa. Nyoe ureuëng agam meunyoe patéh lôn mi. Mangat le lét, meunyoe gét le hawa, nyan ureuëng agam. Yue gohlom jeuet keu peurumoh, hana salah sapeue. Nyan 24 jeuem jeuet beurangkapeue jeuet, hana masalah nyan. Hana salah pih sapeue. Tapi meunan jeuet na aneuëk meudua boh, nyan mulai ka salah bang keunong, ka ubeut eungkôt ka rayeuk beulangong, ka tabeue kuah, ka khém lapah, ka hana gleh irah ija, ka meurôh that bai magun, ka dumpeue salah. Yue barokon hana salah sapeue. Nyoe sifeuet ureuëng agam, hana patéh singoh beungoh neutés. Neutagun bu singoh beungoh bu bagah, neuboh ôk siôn lam piréng bu, neuboh bu yue ateueh nyan, neupugoe lakoe, neujak seurapan beungoh ilée ayah. Geubeudôh geujak seurapan laju. Meunan laju geukasoe-kasoe, deuh laju ôk lam piréng bu meusangkot ngon sendok, geuju droe na. Na kajak lé. Ya. Pura. Oh, ma hana ureuëng eu, oh, ma. Nyan, pingan-pingan geuproh droe-droe nyang geutampat nyan, ôk siôn lam piréng bu roh. Nyang beuklam boh-boh langgôi lam babah meulapah hanjeuet geupeuleueh nyan hana beungéh, sabab peureulée droe geuh. Nyan ureuëng agam. Jadi kaum muslimin nyoe, nyan sifeuet-sifeuet ureuëng agam. Nyang keujeuet ureuëng agam berhadapan ngon droeneuh mi, bék kekerasan. Meunyoe kreueh dawa sabe. Ureuëng agam beuleumah leumbot berhadapan sabagai nyang kreueh. Meunyoe droeneuh pih kreueh geuh nyang kreueh, lagée nyoe contoh taéh, tapeuduek bantai aneuëk batée, beutamahan teungeut teuh. Tapi tapeuduek bantai jih gapeuh kon teungeut, maka ureuëng inong jih harôh beuleumah berhadapan ngon ureuëng agam. Ladôm ureuëng inong geuklik pajan watée lheueh keunong paleuen, meutamah geuboh lom. Klik keupada ureuëng agam sigohlom geupoh, geuwoe teungoh malam, sabab sifeuet ureuëng agam uroe nyoe sipoh 3 malam woe keudée. Sabab jinoe donya ka meubalek. Buet uroe peubuet malam, buet malam peubuet uroe. Ureuëng jak u blang barokon keu meukoh, uroe jinoe malam. Koh ôk barokon uroe jinoe malam. Peugét honda barokon uroe jinoe malam. Jadi buet uroe peubuet malam. Buet malam teuguwoe poh 3 malam trok rumoh. Hana mi ka bé teungeut, lé inong ka teungeut, ka teugeng, bugeng inan, napa-napa kamoe bai geuéh juga nyang keunyan. Teungoh beungoh leupah hana mi sikula, barô geujak keureuja atra malam. Jadi buet uroe peugét malam, buet malam peugét uroe, hana beutôi lé inoe peuraturan. Jadi kaum muslimin yang berbahagia, mak dan sekalian asal surga, jadikan beuna inong nyang bangsawan nyang teuh ka tunangan lôn ngon aneuëk droeneuh. Jak sabe tiep malam keunan. Meunikah dua thon treuk, saboh malam ujeuen jitôh, listrik maté. Ban moto lôn busoe. Kheun lé mak, kapeugah bak teungku bék kabi woe lé jiôh that. Singoh beungoh geuwoe, timpai baba moto lé, inoe mantong. Manyang geujak peugah. Keu lagée peutaba ié keu buya, ka barô ka jeuet. Ka keujeuet éh inan. Igoe nyan pih galak keu lôn. Inong pih galak keu lôn cinta, ilôn pih lagée nyan. Pane na gabuek lom seunang sama seunang. Kaum muslimin yang berbahagia, Iblih kerja sama, itok-tok pintoe, itok-tok, igedor pintoe até lé Iblih, ijak nyan atra ka siang, dah teungoh ka tanyang jih. Jadi, ka keuh beutôi, beurangkat jak bak pintoe kama, tok-tok pintoe tamong u dalam, terjadi perzinahan. Terjadi zina nyoe mi na dua macam, zina kréng ngon zina basah. Zina basah bertemu dua khatan, zina kréng jaroe ngon jaroe, mata ngon mata, pandang memandang, itu masuk zina. Duek toe peugah haba, mat bak batok, itu zina. Kaum muslimin berbahagia, mak dan sekalian asal surga, terjadilah perzinaan. Jatuh manikam. Buleuen ukeue hana kuto. Hana peugah sapat, bloe ubat bi hana item jalan. Nyan buleuen ukeue bloe lom ubat hana jalan, barô bisik pada dua orang tua, bék iteupeue lé gob. Penuh dengan rahasia, peunikah dengan segera. Kaum muslimin berbahagia, nikah jih sah mi, sah nikah. Tapi ingat, aneuëk di dalam pruet nyan watée lahé, seandainya lahé aneuëk lam pruet nyan agam, nyan jih hana wajéb cok pusaka bak lôn meu-1000 rupiah pih. Nyan aneuëk nyan hana geubangsa keu lôn lé Allah, hak ma jih aneuëk nyan. Tapi nyang cukup berbahaya bila lahé aneuëk nyan inong. Meunyoe aneuëk di luwa nikah lahé inong, seandainya hana lôn meunikah ngon ma jih, ngon jih jeuet lôn meunikah. Kareuna ka lôn meunikah ngon ma jih, han jeuet lé lôn meunikah ngon jih, sabab aneuëk nyan hana geubangsa keu lôn lé Allah. Lahé jih inong, kareuna lôn meunikah ngon ma jih, han jeuet lé lôn meunikah ngon jih, óh lheueh rayeuk. Lôn bi bu, lôn meusikula hingga dewasa, ibeudôh ureuëng ilakée meukawen. Hana lôn peugah bak ureuëng nyan, nyan aneuëk bajeueng. Lôn tôb seribu bahasa, meunyoe na ureuëng gampông peugah keu ureuëng gampông beungéh teuh. Sehingga mi tapeunikah jih, boh tawakilah atawa peunikah keudroe. Aneuëk nyan hana geubri keu lôn lé Allah, hana sah lôn bi wakilah, Hana sah lôn peunikah. Imeunikah si hasil pernikahan nyan akan lôn peunikah, ka lôn bi wakilah. Hasil pernikahan hana sah, lahé aneuëk bak jih limong boh, ba limong boh bajeueng. Aneuëk nyan lahé limong boh nyan ipeurayeuk lé awaknyan, ipeusikula lom, ibi ibu, ipeukawen lom, lahé lom aneuëk saboh-saboh limong, 25, ban 25 bajeueng. 25 nyan mi lahé lom limong boh teuk, 125, ban 125 bajeueng. Sehingga bajeueng, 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 meukeuturonan bajeueng. Nyoe keuh nyang lôn maksud lé lôn mi setiap dakwah lôn peugah sabe, tulông jaga atra nyoe, kareuna pakon, meunyoe na ka teulanjur, supaya ngat putôh silaturah, ngat putôh hubungan antara nyan, stop, na jalan. Islam hana geupeuseupeuphét lé Allah. Islam tiep seupôh coh boh goe. La yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Tuhan hana geubeuban ateueh manusia bila han sanggob, nyan brat, tapi na jalan keuluar. Kiban cara? Jak bak gurée. Supaya geubi jalan keuluar mi, supaya mudah-mudahan ngat putôh óh jih mantong. Mak dan ayah sekalian asoe syurga, itulah nyang geumaksud deungon inong bangsawan ngat teujadi ibnu halal. Ngat jeuet keu aneuëk haleue, keuturonan nyang haleue. Adak ijak barangkaho singoh, tapeudidik agama bagus mak dan ayah. Sabab uroe nyoe neukalon peurjaulan teujadi, putra teujadi, harta haleue hareuem hana ipike, nyang penting na. Geutanyoe mi aneuëk kadang-kadang mak na iéleumé bacut, tapi ilmunya rasa bak jih tidak ada. Karena pakon? Mungkin geutanyoe salah pengertian. Nyang keujeuet piléh aneuëk-aneuëk geutanyoe keuturonan nyang gét-gét, karena keuturonan nyang gét kon meucéh aneuëk ulée balang. Bék salah, kon aneuëk meucéh aneuëk said. Aneuëk ureuëng biasa boleh, tidak ada masalah. Bak Allah sama bandum, "Inna akramakum indallahi atqakum," nyang mulia bak Allah ureuëng-ureuëng nyang takwa. Nyoe keuh maka lôn tuan peugah, Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai uswatun hasanah, contoh barang kepada geutanyoe. Yang pertama sekali, mi ingat sekali-kali, Nabi Muhammad nyoe bandum contoh. Bék neupeuek ilong pernah ijak fitnah nyang pat di Sigli, ijak peugah bak Abu Ishaq Langkawi, nyang peugah nyan awak meuiéleumé cit. Cit lôn turi, teuma hana bék tapeugah meunan, kabeh onang malu peugah mantong. Ijak peugah bak Abu Ishaq Langkawi, Teungku Kasim geupeugah, meunyoe tapeugah, soe-soe nyang peugah Nabi Muhammad geuplah dada, geupeugleh até, murtad. Ijak peugah, lôn peugah nyan bak Abu Ishaq Langkawi di Sigli. Malam lôn peugah haba itumpeuen geuhôi lôn lé Abu Ishaq Langkawi. Na Teungku peugah, meunyoe tapeugah Nabi Muhammad geuplah dada, geupeugleh até, murtad, na lôn peugah. Tapi kon lagée nyan lôn peugah Abu, pakiban cit. Soe nyang peugah Nabi Muhammad geuplah dada lé malaikat, geupeugleh até, taiktikeuet lé geutanyoe Nabi kuto, nyan murtad. Tapi peumahaman tanyoe hana iéleumé seolah-olah kon kuto Nabi geupeugleh até, murtad. Nyang keujeuet lôn peugah iéleumé peureulée tatuntut mi ngon tateupeue, bék peugah nyang kon-kon keudroe teuh, seolah-olah kita berilmu. Nabi geuplah dada geupeugleh até kon kareuna kuto. Meunyoe tapeugah kuto, murtad, Nabi hana kuto. Qad fahu qad alata qauman iza jalasu indal wiladati saib ya dabi muhtatani. Watée neuduek lam kawan le manyang bahô di Maulana, au wiladah tan meuligan kamoe khatan yo masana. Lahé bak ma geuhana meudarah, lahé kamoe sunat. Geutueng ék beukasan tan wajéb taulan tapeucaya. Pakon? Pakon Nabi geutueng ék hana meuligan? Pernah lôn tanyong bak ureuëng ipin bak tanoh geupeugah. Nyang bak tanoh, nyang bak punggong keu kiban? Jadi tidak pernah mengenal Muhammad, maka icaci lé gob Nabi Muhammad, ipeugah macam-macam keudroe. Sampai ngon uroe nyoe di Indonesia nyoe luar biasa ureuëng caci Nabi. Jadi kaum muslimin berbahagia, Nabi mi pada hakikat hana ék. Hakikat Rasulullah hana ék. Seulama udeb Nabi Muhammad sigoe geutamong lé WC. Geuangkat kaki kiri. Bismillah ya'udzubika minal khubusi wal khaba'is. Geupeurunoe geutanyoe suri tuladan uswatun hasanah. Nyang watée mulod geubeudôh teungku ureuëng pesantren geujak u meulasah droeneuh geujak meuzike, peue teuma geukheun, "Ya marhaban ya nurul aini, ya marhaban." Na kheun peue hana? Man peue teuma ya marhaban nurul aini? Ya marhaban, selamat datang nur cahaya. Nyang lahé nyoe cahaya mi. Nur. Man nur kiban cara meuligan, ci na peugah. Nyang keujeuet meunyoe meunan mi Nabi Muhammad contoh, hana jitapeugah Nabi kuto. Nyan uswatun hasanah keu geutanyoe, lheueh gleh até barô taibadat. Hana gleh ibaté peue taibadat, nyang keujeuet peureulée tabeuet, maka syeuruga kon ngon seumayang tateumeung. Syeuruga watée geutamong Nabi Idris lam syeuruga mi peureunah geugulét lé malaikat. Han geuteubiet kareuna ka lheueh tamong u dalam. Dawa malaikat Ridwan, dawa Malik Maut, dawa. Geupeurintah lé Tuhan bak malaikat Jibril, "Jak bak Idris, ya, lôn peuhareuem syeuruga keu nabi laén sigohlom umat Muhammad tamong syeuruga." Kon keu geutanyoe syeuruga geubri lé Allah. Tapi ureuëng umat Muhammad nyang tamong syeuruga hana le mi, lhée droe ureuëng sagai. Tiga orang. Kaum muslimin berbahagia, yang pertama kun aliman, ureuëng na iéleumé geupeurunoe gob walau saboh alif sekalipun. Ureuëng jameun geutot panyöt mi, geupeurunoe ureuëng saboh alif sekalipun. Hana geuharab imbalan, hana geuharab ini itu. Ma uroe nyoe kadang-kadang teuk ladôm saboh soe dua fi'il, sipat that dua palu, hana masalah, yang penting iéleumé beuberjalan. Bah inoe si macam nyoe, mé pesantren minta seudeukah, mé meuseujid minta seudeukah, minta tu'oh saoh tali. Dum ureuëng ipeungeut ngon meuseujid, teutaeu minta seudeukah lagée manusia tanpa dosa. Untuk iwoe keudeh bak keudeh-keudeh bak teumpat penginapan nyang piep sabu-sabu, piep sabu-sabu aju, taböh kupiah-kupiah aju urusan nyan, hana patéh kalon. Oh, tapeugah beungéh ureuëng. Sabab ureuëng pih hantom geu-eu. Ma hana peue droe kan takai jih kan, nyang penting ka lheueh tajok hana hanjeuet. Teungku imum ka tateupeue gampông hana beutôi bagi fitrah, hanjeuet jok lé. Meunyoe ka tateupeue, meunyoe tajok berarti membantu kezaliman. Tuhan ka geularang, "Wala tadzlimu nafsan," jangan kamu berbuat zalim dan jangan kamu menzalimi orang lain. Nyoe tabantu ureuëng meutar seudeukah jih buet ka hana beutôi, kan tapeugah, hanjeuet tapeugah nyoe lôn nyang penting niet. Peue taniet teuma? Nyang keujeuet maka lôn peugah mi dan sekalian, ureuëng inoe nyang macam-macam lôn takalon. Kan hanjeuet mita seudeukah, silakan. Tapi bék sampai meupeungeut ureuëng. Kami. Meunyoe meunan mak dan sekalian asoe syeuruga, ureuëng na iéleumé peurunoe gob walau saboh alif. Nyang keudua, muta'alliman, hana iéleumé meurunoe bak gob. Utlubul ilma minal mahdi ilal lahdi. Dari lahé sampai maté, geuyue tuntut iéleumé. Lalu ka tuha, angku jak-jak lé, beutuha jak-jak, hana pun hana sép iéleumé Allah. Nyang keujeuet watée teujadi di Aceh lôn kalon ilôn perpecahan ulama-ulama sayang cit. Jih hana beutôi, jih sesat, jih sesat, jih sesat. Indonesia pih meunan cit dum sesat ureuëng. Geutanyoe kheun sesat, padahai kan. Lôn meurumpok ngon mi, teuh meurumpok ngon droeneuh, meu'ah lôn peugah. Lét ma, lôn kheun keu droeneuh. Teuh meurumpok lôn, ka meurumpok lét ma. Eu ma keuh. Ka meunan keuh? Tapi ban takheun assalamualaikum mi. Adak hana neuseuôt saleuem nyan neucarok lôn keuh han. Jadi karena tanyoe sering tapeugah gob hana beutôi, gob ipeugah tanyoe hana beutôi. Sering tapeugah sesat, ipeugah tanyoe sesat. Padahai nyoe paleng berbahaya diasuh teuh lé gob. Lam Quran geupeugah lé Tuhan bak surat Kahfi ayat 2 terakhir, "Lau kanal bahru midada li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimitslihi madada." Ilaôt keu daweuet ôn kayée keu keureutah, tuléh iéleumé Allah hana habéh. Geutamah lom dum nan treuk, tatuléh lom hana habéh lom. Meunyoe meunan tabandeng iéleumé tanyoe ngon iéleumé Allah, seutetes embon jatoh di teungoh laôt ngon iéleumé Tuhan. Hanjeuet takheun gob sesat. Karena beda paham sagai. Beda pemahaman. Bak paham sagai salah. Contoh lôn peugah, sering neukheun lé droeneuh, seutia that-that Nabi Muhammad, geujak cok umat lam nuraka. Apui tutong hana geuingat, Nabi Muhammad umat geumita. Kan sering neukheun nyan? Ék nyoe teuma meunan. Meunyoe lagée nyan keupeue malaikat teuma? Teuh uroe akhirat geuhôi Muhammad mantong, Muhammad keunoe lé that. Nyoe awak peulandok nyoe lam nuraka peue lam syeuruga, ci peugah that. Sabab dak geujak tiek keudeh lé malaikat lé geupeuriksa, geujak Muhammad geujak rueng. Kan gak geumupakat ngon malaikat mantong, dak dua ga keureuja. Jadi hana paham, beda paham hinoe dawa. Nyang nyoe pakriban, lagée nyan tapi kon nyan. Lagée nyan tapi kon nyan, lagée nyan tapi kon nyan. Kiban cit. Seutia that-that Nabi Muhammad, geujak cok umat lam nuraka. Apui tutong hana geuingat Nabi Muhammad umat geumita. Lagée nyan tapi kon nyan. Nyang nyoe pakriban, nyang nyoe Nabi lahé di teungoh-teungoh nuraka. Nabi lahé di teungoh-teungoh nuraka. Jahiliyah nuraka. Di teungoh jahiliyah lahé Nabi di teungoh nuraka. Ureuëng maté lam jahiliyah wajéb tamong nuraka, kon sunat. Geucok ureuëng saboh-saboh lé Nabi geutiek lam syeuruga, nyang ta syeuruga Islam. Islam seulamat seujahteura. Ureuëng maté lam Islam wajéb tamong syeuruga. Nyoe maté geutanyoe malam nyoe mamandum, mamandum wajéb tamong syeuruga, maté lam Islam. Jadi jahiliyah nuraka, Islam syeuruga. Nabi lahé lam nuraka, geucok ureuëng geutiek lam syeuruga. Abui Tutong hana geuingat Nabi Muhammad umat geumita. Teuh Abui Tutong, irom ngon batée, irudah ngon geuneuheuk, diancam dipoh maté, dituai lam keunan bu, jipoh patah igoe. Hana geupakoe lé Nabi. Mi hana geupeureumeun. Nyang peunteng geutanyoe saboh-saboh geutarek dari nuraka keudeh lam syeuruga, dari jahiliyah geuhue lam Islamiyah. Nyoe lagée nyoe paham barô beutôi. Meunyoe lagée bunoe, seutia that-that Nabi Muhammad jak cok umat lam nuraka, Abui Tutong hana geuingat Nabi Muhammad umat geumita. Ka jeuet éh ngon lakoe gob jeuet hana peue, na malaikat nyang geucok peue, na nabi peue yo na. Nyoe meunan. Ka mangat that meunyoe meunan. Nyang keujeuet peumahaman hana sama. Tapeugah teugob hana beutôi, hanjeuet meunan. Coba kita satu paham, sabab akidah kita saboh. Jadi, mi dan sekalian, nyoe hasutan orang lain kepada geutanyoe. Mak dan sekalian ka, meunyoe meunan nyang keudua, geupinta ureuëng geutuntut ilmu, meununtut keumana saja, sabab hana iéleumé hana peureulée ibadat. Al-amalu bila ilmin dalalun syadid, beramal dengan tidak ada ilmu sesat. Makna sesat kon pungo han trok bak tujuan. Droeneuh éh moto jak balong keudeh u Sungai Raya. Trok keudeh neuseutôt keunoe seutôt hana iwoe gampông. Na meurumpok ngon Teungku Kasem, na trok kajak bak rumoh Teungku Kasem, hana, sesat keu trok keudeh. Ya, sesat hana trok, hana trok tujuan. Jadi beribadat tanpa ilmu nyan sesat han trok bak tujuan. Nyang keujeuet beuna iéleumé. Maka pertama syariat takeureuja, tarekat jalan, hakikat tujuan, makrifat peue lam iktikad Ahlussunnah. Nyoe tajak bak ureuëng maté. Baik tanyoe kan, peubuet meukeuleueng mantong meukaramé-ramé, hana geuteurimong, kan, nyang penting ka lheueh. Le that meunan keujadian. Kaum muslimin nyang berbahagia, haba kon dasar ilmu nyang takeureuja. Nyoe beudôh jak bak ureuëng maté, jak takziah. Baik nyoe ka mangat that urusan nyoe. Seumayang hana payah lé. Puasa, seumayang hana payah lé, beuet hana puléh. Hai le keujadian meunan, watée ka, meunyoe beuet kan, meunyoe beuet supaya kan penting aneuk miet tajak bak beuet ngon ié beuet watée maté nyoe. Ka meunan, watée maté ma jih yah, jak mita péng jak beuet ureuëng bak kubu. Ngon jak beuet bak kubu yah lôn, 3 minggu pat péng 15 juta. Jak beuet ju, seulama geubeuet nyan ureuëng hana geupeugah lom lé ureuëng, seulama na ureuëng beuet, hana geujak malaikat geujak seu. Berarti malaikat ka lagée Iblih, ya keu Quran, hana geujak keunan geudeungoe ureuëng beuet. Nyoe, seumayang meunan cit meunan maté ureuëng wie-wie nyoe jaroe aju. Padum thon na umu droeneuh mawang takoria aju bagi meunan, na 10 thon hana seumayang. Kira aju siuroe lima watée, siuroe padum, breueh na seukian toh. Nyoe han sép hana peue jih, bèk nyoe keuneuk tulak keudeh sigoe, lhée goe tulak ka sép. Jadi beuet hana payah keudroe lé, seumayang hana puléh, nyoe ka jeuet upiôh-upiôh boh keudroe teuh. Peupah mantong. Jadi kaum muslimin berbahagia nyoe meunyoe tapeugah meunoe sang-sang meunutupi proyek ureuëng laén. Nyoe ringan syariat nyang peureulée peugah, ringan hana peureulée seumayang lé, jok breueh mantong. Hana huköm nyan mi, beutaba hana geupeugah-peugah keudeh. Jadi kaum muslimin berbèk-bèk mudah mantong, pakon han tabeuet keudroe watée udeb meusaboh ayat watée keuneuk taék. Fatihah hanjeuet teuh, Qul huwallah hanjeuet. Malam Jumat geuyue beuet surah Yasin, geupeusunat surah Yasin beuet malam Jumat, kon geupeuwajéb, tapi sunat, sang-sang sunat abeuan nyang sunat wajéb. Pakon? Pakon Yasin tabeuet malam Jumat? Sabab nyan Muhammad. Yasin sallallahu alaihi wasallam. Yasin sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam nyang na bak Nabi Muhammad, nabi laén hana. Salatullah salamullah ala Nabi Rasulillah, salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Habibillah nyang na bak Nabi Muhammad, laén hana Habibillah. Meunyoe meunan sallallahu alaihi wasallam nyang na bak Muhammad, nyang bak ureuëng laén hana, nabi laén alaihi salam. Meunyoe meunan Yasin nyan Muhammad, pakon geukheun Yasin Muhammad? Yasin sallallahu alaihi wasallam wal Qur'anil Hakim. Yasin sallallahu alaihi wasallam. Yasin sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Salatullah salamullah ala Yasin Habibillah. Ala atas Yasin Muhammad, Habibillah kekasih Allah. Ala Yasin Habibillah, atas Muhammad kekasih Allah. Meunyoe meunan Yasin nyan Muhammad. Oh, nyan ka Yasin Muhammad, Teungku Yasin dah cit, Yasin meukangkeut. Nyan keujeuet sunat tabeuet setiap malam Jumat keupeue tayue bak gob. Dan Quran nyoe mi sebagai peutunjuk geutanyoe. Nyang keujeuet Quran peureulée tabeuet peutunjuk, tapi meunyoe tamumat isi noe han trok bak iéleumé. Sabab nyoe kon, nyoe hinoe peutunjuk. Lagée neubeudôh neujak u Medan, neujak u Tenggadeng, trok u Tenggadeng, taih bak jaroe saboh peunoh bajée, neujak u Medan, trok keunan neu-eu treuk, peutunjuk u Medan, ituléh bak jalan, peutunjuk u Banda Aceh. Droeneuh reuncana jak u Medan, taih bak jaroe, lôn tanyong lôn, "Ho neujak ma, Bak?" "Lôn jak u Medan, Teungku." "Peue jih na ék moto ma?" "Lôn dong bak peutunjuk." Hana meutuléh peutunjuk u Medan, dong treuk inan. Ma ék trok u Medan cit neupeugah. Han. Jadi meunyoe meunan ék moto nyang iseutôt peutunjuk. Meunyoe meunan Quran nyoe baca, iqra, baca. Meunyoe beuet kon bak Quran, bak alam. Jadi mita ulama nyang tahu ngon Quran, ngat trok bak tujuan nyan. Meunyoe tabeuet keudroe tanpa ulama, hana soe peuphom Quran. Nyoe peutunjuk, iqra, baca. Jadi mita ulama nyang tahu dah, mita moto nyang iseutôt peutunjuk, bék jak wék u Meureudu trok Simpang Lhée. Nyan meunan, beutapi peugah lé hana peureulée ulama, ya, keu lé peugah hana peureulée ulama. Mana ulama, ma jih hana teu'oh beuet. Nyan, bék salah. Nyoe keu peureulée. Meunyoe meunan mi lôn peugah bak droeneuh, nyang keujeuet tabeuet Yasin keudroe teuh. Tapeuupah meunyoe na péng jeuet, meunyoe kana. Sabab buet sunat tapeubuet, buet wajéb hana, ipeugah lé Cina, ipeugah lé Cina. Soe-soe nyang bloe moto saboh ngon péng kontan, yum moto 200 juta, ibi kulkas lhée pintoe saboh. Hadiah, hadiah kulkas lhée pintoe. Soe nyang bloe moto ngon péng kontan. Tabeudôh geutanyoe tajak bak Cina, "Ilôn hana kubloe moto, kucok hadiah mantong." Ibi? Pungo meunyoe ibi. Lé sunat jai that bala bak sunat. Wajéb hana peubuet, gampang leumo tan tukok teupeu. Sunat meukarat-karat peubuet, 6 uroe tapuasa, lagée sithon, 30 hana puasa, puasa 6 uroe mantong. Nyan meunan-meunan cara keureuja, kon pungo takira. Nyang keujeuet mi dan sekalian beuna ilmu. Nyang keudua, nyang peurtama bunoe peurunoe gob, walau saboh alih. Nyang keudua hana sép meurunoe bak gob. Hana beda nyang siapa saja sama. Nyang keupeuet, nyang keulhée mustami'an. Tapeurunoe gob hana iéleumé, tameurunoe bak gob pih ka hana watée, punyueng, ka hana jeulaih lé, meunyoe meunan tadeungoe. Mendengar mustami'an, nyoe salah saboh jalan mustami'an. Nyan keujeuet lôn peusan sabe-sabe, meunyoe neupeureulée keu syeuruga. Syeuruga hana jiôh ngon nuraka. Dan bék neubayang-bayang lé droe treb that tatamong lam syeuruga. 3000 thon tajak, 3000 thon taék, 3000 thon tatreun. Jumlah 10.000 thon barô trok bak syeuruga. Kon na geupeugah cit lagée nyan? Ôk siôn geuplah tujoh, halôh titi nuraka, jak bacut-bacut bék rhot, geupike ka tutuot deng-deng nyan. Meutarek meunan. Kana ureuëng paham lam pikeran droeneuh keu nyoe, nyang keujeuet bék neuhayal udeb ngon nyan syariat. Ôk siôn geuplah tujoh, halôh titi nuraka, bék neubayang lé droeneuh geutarek beuneung nuraka yub droeneuh u dalam, kon meunan. Bék salah, nyang keujeuet lôn peugah iéleumé beuna ngat sampoereuna, bék meuhayal udeb. Nyang geumaksud ôk siôn geuplah tujoh halôh titi nuraka, woe u rumoh treuk. Cok Quran. Lop bak surat Taha ayat 13, ngon teupat ôk siôn geuplah tujoh. Surat Taha ayat 13, "Innani ana Allah." Sesungguhnya aku ini Allah. La ilaha illa ana, tiada Tuhan kecuali saya. Fa'budni, sembah aku. Aqimis sholata li dzikri, perintah Tuhan seumayang ingat keu lôn. Seumbahyang ingat keu Tuhan geupeurintah, nyan fi'il amar geupeugah geuyue. Meunyoe han jeuet taingat Tuhan, meunyoe han jeuet taingat Tuhan lam seumbahyang, fawailul lil musallin, naraka jahanam bagi ureuëng seumbahyang. Allazina hum an salatihim sahun, lalée dalam salat, lagée lalée ureuëng ba moto han jeuet geuingat jalan. Teungoh geuba moto, han jeuet geuingat, igrôp lam neuheun, han jeuet geuingat jalan. Han jeuet taingat Tuhan lam seumayang, nuraka jahanam teumpat. Meunyoe jeuet taingat Tuhan, lahé seumayang khusyuk dan tawadhu. Meunyoe ka khusyuk dan tawadhu dalam salat, barô iteumeung ngon ayat, "Qad aflahal mu'minuna allazina hum fi salatihim khasyi'un." Meunyoe ka khusyuk dan tawadhu dalam salat, nyoe bagi ureuëng beukeuluwarga peumahaman. Leubeh mangat tatunaikan rukun rumah tangga teuh ngon peurumoh teuh 10 kali lipat dari, leubeh mangat taseumayang 10 kali lipat daripada tatunaikan rukun rumah tangga ngon peurumoh. Nikmat dalam rumah tangga bertemu geutanyoe ngon keluarga, ngon peurumoh teuh memberikan rukun, itu nikmat. 10 ga di ateueh nyan, kaum muslimin berbahagia, nikmat daripada salat. Maka meunyoe khusyuk dan tawadhu dalam salat, barolah lahé nikmat, 10 ga leubeh nikmat taseumbahyang daripada nikmat deungon keuluwarga. Nyang geumaksud, ôk siôn geuplah tujoh halôh titi nuraka, nyan seumayang lagée nyan barô leupah bak nuraka. Ci neutunyok droe soe na ureuëng seumayang meunan. Abu toh na, sagoe toh na geuduek. Mang geukeubah, geupeugah keu khusyuk nyoe taingat Tuhan, meutuhan hana turi kiban taingat. Nyang meutuléh bak pucôk meuseujid nyan nan geuh Allah. Taingat Allah nyan nan geuh, nyang geuh nyan toh. Jadi kiban cara mi. Jadi mi dan sekalian, maka khusyuk han tateumeung. Hana meuteumeung, bak ilée geutanyoe Saidina Ali geuwoe di peperangan meukumat panah bak rueng, geujak sahabat geucabot panah-panah, cabot panah, panah meuracon bak rueng Ali. Geusipak lé Ali. Sakét that hai geutheun. Saat Ali seumayang asa, watée Ali rukuk geucabot panah bak rueng Ali nyang meupaténg nyan. Hana geuthée. Lheueh seumayang hana geuteupeue lé Ali hana lé panah bak rueng. Nyan ban khusyuk geuseumayang. Hingga meugah bak Rasulullah. Ali khusyuk saat seumayang geuhôi. Keunoe Ali, ci seumayang keu lôn dua rakaat, keuneuk bri jubah saboh. Beudôh Ali seumayang, abéh geusaleuem nyoe beukhusyuk keu Nabi. Abéh geusaleuem geutanyong, "Peue warna Ali lôn bri jubah keu gata?" "Warna ijo, Rasulullah." Ali lam seumayang kon ka teuingat. Lam seumayang kon ka teuingat keu warna ijo. Watée geutés lé Nabi Muhammad, dum Saidina Ali hana leupah, peue lom meudeuh geunteut manusia. Man kiban tadeungoe mang syeuruga ngon ibadat, ci na peugah that. Cuman kiban cara cit ka tanyoe ibadat ngon geutreun lé Allah, dua jalan geubri lé Tuhan. Tanyoe la yukallifullahu nafsan illa wus'aha. Islam mangat, geupeumangat bagi ureuëng sakét, geupeusakét bagi ureuëng nyang mangat. Islam mangat, geupeumangat bagi ureuëng sakét, sakét bagi ureuëng mangat. Han ék tapuasa jeuet taboh breueh. Meunyoe ék tapuasa han jeuet bi breueh. Kan mangat, ma ureuëng kaya geujak boh breueh, ureuëng hana sakét geuboh breueh, han jeuet. Mangat bagi ureuëng sakét, sakét bagi ureuëng mangat. Ka. Meunyoe meunan mi lôn peugah bak droeneuh. Jadi na jalan dua jalan. Hareuem pajoh uleue, haleue pajoh iléh. Hareuem pajoh bui, haleue pajoh keubeue. Nyan beda-beda tipis awaknyan. Uleue ngon iléh nan sagai, potongan saban panyang-panyang teunteuet. Manjéh uleue nyoe iléh. Hareuem bui, haleue keubeue. Paneuk sagai bui bacut, keu manyang keubeue. Nyang kulét-kulét saban teubai. Hareuem asèe, haleue peulandok. Taiplueng saban tajam dua. Hareuem marmut, hareuem tikoh pajoh marmut. Tikoh han jeuet pajoh, marmut jeuet, beda jih badan sagai beuntuk, ubeut tikoh. Marmut rayeuk, potongan ôn punyueng cot sama. Meunyoe meunan han tateumeung khusyuk lam Islam lé geutanyoe, karena geuteupeue lé Allah geutanyoe leumoh, geubri jalan saboh treuk. Peue jalan mi ngon geuteurimong ibadat? Rot tawadhu, rendah diri kepada Allah. Cara rendah diri geutanyoe na péng saboh kantong lam kéh teuh. Kemudian lôn tuan nyoe miseue lôn peugah. Lôn tuan miseue lôn ureuëng meurukok. Trok malaikat geupeugah nyoe Teungku Kasem droe, ka Kasem kutarek nyawöng jinoe. Meunyoe hana kapiep rukok sibak. Péng ilôn meusiribèe tan. Rukok hana mupiep. Geutarek nyawöng lé malaikat meuhana rukok. Lôn jak bak keudè kupi, bak ureuëng meukat rukok. Nyang na lôn péng palsu, péng asli hana. Tumpang keuieng, jok péng 200.000, toh rukok saboh bungkôh. Tumpang keuieng, jok 200.000 palsu, lakèe rukok saboh bungkôh. Lôn ilakèe sipak lé ureuëng meukat rukok, rukok han ibi, ulok-ulok, euntak ngon tuha, pura raya su ngon péng palsu. Tapi ban lôn jak bak keudè, péng palsu. "Assalamualaikum, Teungku." "Alaikumsalam." Nyoe pat malaikat geuneutarek nyawöng lôn, meuhana lôn piep rukok maté lôn uroe nyoe. Péng nyoe pat sagai péng lôn lagèe nyoe, neutueng Teungku péng lôn? Lôn tueng. Meunyoe neutueng neubi rukok ubé neubi. Hana lôn lakèe saboh bungkôh, sibak pih jeuet, sikhan bak pih jeuet. Nyang peunteng bèk geutra nyawöng lé mawöt. Karena cara lôn meulakèe rendah diri tawadhu keupada gobnyan, geucok rukok saboh bungkôh, geucok péng palsu lôn, geuculok u meja, geujok rukok saboh bungkôh untuk peuseulamat bèk maté. Karena tawadhu rendah diri. Ngon Allah nyang selalu beutawadhu geutanyoe cara beribadat kepada Allah, bèk sombong, umi lôn peugah. Nyan keuh jeuet maka nyoe keuh nyang peureulèe ilmu tapeugah, sabab óh geupeugah lé ureuëng, ôk siôn geuplah tujoh halôh titi nuraka, seumbahyang lagèe nyan barô leupah bak nuraka. Bèk neubayang-bayang lé droeneuh geutarek lagèe beuneung treuk kon nyan. Nyan lagèe nyan, tapi kon nyan, nyan lagèe nyan, tapi kon nyan. Kaum muslimin berbahagia, syeuruga ngon nuraka hana jiôh, paleng toe. Aneuk dara droeneuh lôn duek lôn lam seupôt, di sampéng aneuk dara droeneuh. Aneuk dara droeneuh hana urusan ngon lôn, hana sapeue pih aneuk droeneuh. Lôn duek lôn di sampéng dua lôn ngaji lam seupôt, lôn mat-mat jaroe, lôn mat-mat fa, nyan nuraka. Meunan trok yah geupeunikah, meunan trok yah geupeunikah inan laju. Ka jeuet keu syeuruga, maka hana jiôh kan. Ka hana payah tajak u teueng-teueng mita syeuruga, nyang keupah inan syeuruga. Maka tanoh haram di Makkah, tanoh suci pih di Makkah. Tanoh haram di Makkah, tanoh suci di Makkah. Tanoh haram di Makkah, tanoh suci di Makkah. Hareuem bagi Islam. Suci bagi Islam, hareuem bagi kafé. Saboh nyan. Jadi hana diôh syeuruga dan neuraka mi. Ka, supaya ngat geuteurimong ibadat lé Allah berdasarkan menuntut ilmu. Pertama bunoe kon aliman, kedua muta'alliman, nyang keulhèe mustami'an, tadeungoe. Nyoe bila tadeungoe ilmu, tajak bak majelis taklim. Nyoe rata majelis taklim na geupeugah tajak. Padahai hana treb, tapi ingat cara kerja, pakiban. Pakiban ngat supaya meurumpok ngon syeuruga ngon taibadat, rot tabeuet tamenuntut pakiban. Mulai tatamong dalam pengajian. Nyoe barokah hantom jak, jak ukeue. Meunan neutamong lam pengajian lé pih hana treb sijeuem. Niet, niat dalam hati. Ya Allah, neupeuteutap lôn di dalam pengajian, dalam menuntut ilmu, neuistiqamah di dalam jih. Nyoe malam nyoe beuet. Droeneuh ka neuakui droeneuh sebagai anggota pengajian untuk menuntut ilmu kepada Allah, bak Allah, ilmu Allah Subhanahu wa Taala, untuk bertakwa kepada Allah. Kemudian buleuen ukeue beuet. Buleuen ukeue beuet lom. Antara buleuen nyoe ngon buleuen jéh, thon nyoe ngon thon jéh, maté droeneuh. Kon teungoh neubeuet maté neuh. Hana masalah teungoh neujak keudéh u Medan ka maté. Tapi droeneuh mantong teucatat bak buku malaikat deungon anggota pengajian. Nyoe meunyoe maté di dalam nyan, dalam anggota pengajian, nyan mi maté di ateueh jalan fi sabilillah, di ateueh jalan Allah. Nyoe keuh nyang hareuem tamong nuraka, wajéb tamong syeuruga. Walaupun hana beutôi taibadat, cit tan beutôi. Karena teungoh tameurunoe, teungoh tabelajar, nyoe keuh maka lôn peugah syeuruga geubri lé Allah kepada umat Muhammad yang menuntut. Kenapa bisa malas? Karena igoda lé Iblih seolah-olah treb that. Nyang keujeuet karena mangat bunoe cerita, teuka maté ureuëng jak takziah ramé-ramé, seolah-olah ka amphon dosa. Padahai ureuëng takziah nyan pih meuiek hana geurah, meuiek iéleumé, kiban geuibadat. Teutôk keunan afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Karena itu ujong ku imum geukacok aju, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Gabuk geuh keudéh karena itu ujeuet. Abéh kupi-kupi gob hana trok ata nyan bak Allah Taala. Karena apa kon? Zikir punya jalan. Syariat kerja, tarekat jalan, hakikat beutrok bak tujuan. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Nyoe bruek nam. Nyoe pat pusat. Nyoe pat makam kalimah la. Nyoe pat bruek nam, nyoe pat pusat, nyoe pat makam kalimah la. Nyoe makam ilaha. Nyoe pat makam illa. Nyoe ho dua aneuk jirok yub mom makam Allah. Afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illa Allah. Pakai hinoe teumpat. Moto Kurnia dari Banda Aceh jak u Medan. Biasa idong Kurnia terminal nyang pat yue bak kayèe rayeuk nyan, ubé na moto bus inan idong icok sewa inan terminal. Trok moto Kurnia dari Banda Aceh jak u Medan, trok Batang Gadeng, keudéh u peuduek jak preh sewa, hana idong inan. Na ureueng ék meurok droeneuh? Hana nyan keuh. Abéh minyeuk-minyeuk mantong, supé-supé rhèk ureueng ék tan, kon bak teumpat geuduek. Nyoe keuh inoe nyang geupeugah peureulèe meununtut. Jadi sehingga meunyoe teungoh tatuntut adak hana beutôi jeuet. Allah sedang belajar geupeugah geutanyoe, nyoe keuh nyang fi sabilillah, di ateueh jalan Allah. Mangkon cukôp mangat tamong syeuruga meunyoe takira ngon nyan tatamong, beutatem tapi beuikhlas. Nyan bèk salah, beuikhlas. Cara semua itu dari nawaitu mi, dari ikhlas, keikhlasan. Lôn neupatéh nyoe lôn peugah bak droeneuh. Lhèe uroe teuk keuneuk itamong dakwah lôn gohlom puléh. Tanggal 24 dakwah pertama i Ho Meulaboh. Tanggal 26 dakwah i Lhokseumawe. Paih tanggal 29, 12 Rabiul Awal dakwah u Geumpang. Woe i Geumpang malam Jumat keudéh u Medan itamong poh 2 uroe. Ék peusawat i ho u Jakarta. Dakwah i Jakarta uroe Sabtu. Sehingga uroe Minggu hana lôn woe, lôn preh na acara pertemuan laén. Uroe Minggu beudôh woe malam itamong keunoe poh 9 malam keunoe u Medan. Lôn woe ngon motor travel keunoe u Tanjung Pura bak aneuk miet poh 1 malam. Lôn cok moto jih dari Tanjung Pura keunoe woe keunoe poh 1 malam. Peugah haba beuklam nyang pat di ITE, nyang pat di peunaikan di Kuman Tanjung. Jadi hana istirahat lom. Nyang peureulèe lôn peugah, lôn peugah bak droeneuh peue. Lhèe uroe teuk keuneuk dakwah lôn tuan gohlom puléh. Mantong leumoh, gohlom na su, suara lôn tuan hana, leumoh. Lôn dong hanjeuet, lôn jak hék. Kaum muslimin, lôn meudoa bak Allah, "Ya Allah, ya Tuhanku, Umu lôn ka tuha nyoe. Neubri lôn beuseuhat meunyoe na, sabab jadwal nyang lôn teurimong lôn pulang han geutueng lé ureuëng. Ka leupah lôn teurimong han geutueng, ka keu lôn teurimong, teuseurah lah pasrah eunteuk meunyoe ka hana, ka sakét, ka keu sakét. Meunan lôn kira aju. Meunyoe Allah neuteurimong amal baik nyang lôn lakukan nyoe, ya Allah, lôn neubri beuseuhat, beu-ék lôn peugah haba. Seuhingga setiap dakwah lôn meukaôi bak Allah Taala. Meunyoe na geubri seudeukah lé panitia dakwah keu lôn watée lôn peugah haba, lôn tarek 10% hase seudeukah nyan, lôn titip u gampông nyan untuk masjid di gampông nyan nyang lôn dakwah nyan. Deungon pahala seudeukah nyoe, ya Allah, neubri lôn Tuhan beuseuhat. Nyoe 3 uroe treuk mi keuneuk dakwah. Mantong leumoh lôn. Awai nyan lôn beudôh, lôn pike lôn sewa moto gob hana mungken. Lôn pakai moto droe lôn. Moto lôn lagée moto geurubak jih. Hai moto Espass, yum meunyoe tapeubloe lhée boh manok agam payah tulak péng. Manok agam. Meukilo cit bagaih lagoe tapeubloe kan. Jadi lôn tuan cit hana sapeue na. Pakai moto nyan jak dakwah, lhée pat lôn éh. Trok keudeh ubit lôn éh 2 jeuem karena brat that goyang moto leumoh. U Kuman Tanjong lôn éh sijeuem. I Geumpang éh sijeuem siteungoh. Meurangkat keudeh, trok keudeh rumoh Pak Keuchik Pantai Cermin éh bagaih nyan 2 jeuem. Nyan ban cara lôn jak mi. Leumoh, asai ka goyang leumoh. Maka lôn mita moto laén pih hana mungken, hana péng hai tasewa. Nyan moto aneuk miet lôn cok nyan. Dari nyan mangat jak na ase-ase dumpeue jih, na ase-ase tabuka kaca, tamong ase lam lôn. Jadi nyang peureulée lôn peugah bak droeneuh, nyang peureulée lôn peugah. Meunan trok u Pantai Cermin lôn peugah haba lôn duek lagée nyoe. Insya Allah su jiteubiet, teunaga lôn tuan na, cuma nyan hai lôn dong. Nyoe sampai uroe nyoe gohlom istirahat. Nyoe mi dan ayah sekalian, karena Allah nyang pertama nawaitu geutanyoe bunoe mi. Nawaitu lôn tuan. Na seudeukah, hana le seudeukah ureuëng bri. Meunyoe tapeugét kalkulasi mi, takalkulasi, hanseb deungon pas-pasan, leubeh-leubeh sedikit untuk uang kerja. Meunyoe takira nan. Tapi bukan itu sebenarnya. Bukan itu. Karena Allah. Nyang keujeuet lôn dakwah leubeh kureueng mulai thon 80 lôn ka lôn dakwah. Sampai ngon uroe nyoe, nyoe ka tuha. Meunyoe meunan nyang peureulée lôn ajak droeneuh banmandum, keikhlasan até dan peulihara lidah bék dusta sagai-sagai. Nyoe nyang peureulée that lom, lidah bék dusta, até bék meukurok parék mi. Sabab nyoe tu peulihara geutanyoe singoh. Sabab nyang man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah, nyan kon tahafai. Jeuet keudroe teungoh watée sakratul maut, meunyoe nyoe gleh, nyoe gleh. Malom ipeugah lé ureuëng, ureuëng meukat ubat. Teungku Kasem meukat ubat. Nyan ka trok u Amerika. Nyoe na lôn lom nyoe cadangan nyoe tanggal 5, tanggal 6 lôn beurangkat lom u Jakarta, dakwah tanggal 7 dan tanggal 8. Tanggal 6 beungoh-beungoh meurumpok ngon awak Malaysia i Medan. Ijih icalon DPR untuk Partai PAN Amanah Nasional, untuk Partai Amanah Nasional, tapi dapil kota DKI Jakarta, tapi ureuëng luwa nanggroe. Nah, ka lôn iba keudeh mungkin berkampanye di luwa nanggroe untuk calon DPR nyan. Tapi nyoe meunoe lôn peugah ilôn, sabab nyoe na peurantara Teungku Haji. Jadi lôn meunyoe seuhat lôn jak, dan meunyoe cocok lôn keurija. Dan lôn keurija nyoe kon tujuan ulôn tuan keupeulét, karena ureuëng geulakée bantu. Nyoe lagée Trienggadeng nyoe singoh akan na calon bupati teuntra. Ureuëng Panti Raja, nan gobnyan Pak Idris, gobnyan teungoh ideh di Medan. Gobnyan geukeurija bak perkebunan. Jih takalon forum ureuëng sabab inoe geutanyoe meunyoe kon ureuëng carông tapiléh keu peujabat, nyoe kali nyoe, nyoe JJKA ineuk tarek di Aceh. Aceh ipeungeut sabe-sabe lé Jakarta. Pakon jeuet keu ipeungeut, meunyoe hana ipeungeut kon Jakarta. Itanyoe sabe ipeungeut, meunyoe hana ipeungeut kon jih. Iték watée idong keupeue ipiek aki siblah. Keupeue? Meunyoe ipiek ban 12 kon idong iceuruep. Ureuëng timak cicém keupeue geupet mata siblah mi? Nyang meunoe? Keupeue? Meunyoe geupet ban 12 han deuh nyang keujeuet geupet siblah. Ci pet ban 12 pane deuh cicém. Meunyoe kon ipeungeut nyoe kon Jakarta. Jakarta nyan sabe ipeungeut ureuëng Aceh, mulai bak Soekarno uroe nyan. Nyoe aneuk Megawati. Soekarno jiklik keunoe u Aceh. Ilakée bantuan, tapi Aceh dikhianat. Undang-undang nomor 11 tahun 2006 sapeue hana ibi, meunyoe ibi siteungoh Aceh merdeka. Man salah Jakarta kon, jihak ipeungeut nyoe, salah droe nyoe bangai. Tamong lam warong kupi, boh kupi saboh, kupi susu boh saboh. Iboh susu lé awak meukat kupi watée. Iboh kupi, iboh susu iyup, bak punggong glah iboh susu. Nyang iboh kupi, nyang ipeuduek sendok, iboh lam piréng itulak ukeue nyoe. Sendok na, kupi na, kupi na, susu na, ijok ukeue. Tajép kupi tok hana tagawa. Karena han jeuet tagawa. Óh tajieb kupi tok, hana tagawa susu ipayum. Peue salah warong hana iboh susu, peue tanyoe bangai han jeuet tagawa. Ci peugah. Droe teuh bangai. Man tanyoe han tameungaku nyang keunan han jeuet ipeuubat lé gob, sabab ureuëng tanyoe Aceh carông gob han meungaku bangai droe pih hana teupeue. Ka lagée nyan nyoe, ngon gawa-gawa sapeue, nyoe pih JJK ini cabut. Bék salah. Sapeue hana, termiskin ureuëng Aceh, ureuëng Sumatera Aceh uroe nyoe. Termiskin. Luar biasa. Bantuan leubeh. Rumoh duafa ibi, tapi hana trok bak ureuëng gasien. Ipeubloe 20 juta saboh lé asée nyan dum. 15 juta yum saboh. Ureuëng gasien hana. Barokan anggaran APBN di Aceh ngon otonomi mi 15 triliun, 16, 17 triliun. Nyoe hana lé, tinggai ubé APBN sagai. Kabeh hana lé, sapeue tamaka péng ngon yatim hana. Sapeue hana, nyang keujeuet piléh peumimpin bék ureuëng raya su, ureuëng carông. Bah hana ya turak-turak lagée bui keudeh. Leubeh-leubeh Jakarta, beuna relasi keudeh ureuëng. Nyoe lôn neupiléh droe keudeh peubuet upi-upi nyan. Meujalan, ha, meujalan hana tuho Jakarta. Iba lé awaknyan lagée manok iboh olahraga, iba Banda Aceh, meunan tuho jalan nyan. Jadi ureuëng tajok Jakarta, ureuëng tapiléh beuna relasi, beugeutuho, beugeutuho lom droe keudeh. Nyang meunan bék tapeugah salah gob. Meunyoe na sayang keu ureuëng Aceh, hana sayang peubuet peue nyang galak aju. Maka ulama beumeusaboh, ureuëng carông beumeusatu, peugét Aceh keumbali keu depan. Aceh nyoe reuyoe basa teungoh. Sabab lôn baca bak makalah Syekh Abdul Qadir Jailani, nanggroe Aceh nyoe akan jatuh dalam keukuasaan ulama singoh. Ulama geubagi nyang teuh ulama, nyang geukheun waréh Nabi nyang teuh. Ulama le ureuëng meuileumé, nyang waréh Nabi nyang teuh. Ibeudôh ureuëng ya teuk rumoh droeneuh. 100 boh ibi iba suwa, 100 droe ureuëng ineuk teuk rumoh. Trok ulama. Iteubiet haba lam babah ulama, suwa maté ureuëng iplueng. Suwa maté ureuëng iplueng, hana dai teuk rumoh. Nyan nyang geukheun ulama waréh Nabi, "Ud'u ila sabili rabbika bil hikmah." Tapi ureuëng nyoe takalon treuk, mupake antara gampông nyoe ngon gampông jéh, mufitnah antara keulompok nyoe ngon keulompok jéh, gara-gara iteubiet pembicaraan lam babah ulama. Nyan kon waréh Nabi. Jadi nyoe beuhati-hati, bék kalon bak pakaian ureuëng. Qulubikum a'malikum. Perbuatan mereka dan hati mereka. Coba neukalon. Pakriban. Nyang keujeuet mi singoh nanggroe Aceh akan kembali kepada dasar. Maka singoh meuri jih atra nyan. Bék tiep, meunurot nyoe teuh harus ureuëng carông-carông nyang tamita. Carông ilmu agama, carông ilmu dunia, dua-dua beuna. Mai peugah ureuëng nyan, ureuëng han jijok aneuk bak sikula jeuet keu kafé ureuëng nyang geupeugah. Ka keubah geupeugah keudeh atra ka leupah. Habéh teupeureulee ureuëng nyan, ureuëng nyoe ka peureulée meunoe. Boh meunyoe tajok aneuk bak sikula jeuet keu kafé, ureuëng nyoe lam pesantren ka sikula. Pakriban ma kafé, ka kafé ma ureuëng nyan. Ureuëng jéh peureulée meudeh, ureuëng nyoe peureulée meunoe lagée ureuëng tanyoe, ureuëng nyoe han jeuet limot, han jeuet horeumat bendera merah putih, han jeuet meuhuköm ngon Pancasila. Nah, ureuëng nyoe manyét-manyét peulimot jok keu bendera nyan hana peue. Nyang manyét mak teuh. Adak beda-beda jih urusan, teuh meudeh-meudeh, teuh meunoe-meunoe. Nyang keujeuet, Nabi kan meunan geupeugah, "Man aradad dunya fa alaiha bil ilmi, wa man akhirah fa alaiha bil ilmi." Bahagia donya ileumé, akhirat ileumé. Bandua beuna. Geutanyoe tapi sapeue lé meudeh. Lagée ureuëng jih kan geupeugah lé ureuëng lôn deungoe, lôn teuh muda-muda lôn. Teuh tabeuet-beuet geupeugah, ureuëng gasien ngon ureuëng kaya tamong syeuruga, awai ureuëng gasien 500 thon, apa. Ureuëng gasien ngon ureuëng kaya tamong syeuruga, awai ureuëng gasien 500 thon tamong syeuruga. Kon seunang teudeungoe. Uroe nyoe peue hantom geupeugah lé atra nyan. Pakon? Ureuëng peugah nyan ka abéh kaya, dum peue geupeugah bék tamong ngon nyan teuh. Nyan kan beda-beda nyan. Tapi meunyoe Nabi kon meunan, uroe jéh lagée nyan, uroe nyoe pih meunan, hana geutuka-tuka. Nyang keujeuet kaum muslimin berbahagia, meunyoe meunan mak dan sekalian, tawa basa bunoe kan, meunyoe meunan atra nyoe kembali kepada untuk syurga bunoe, taharap syurga Allah dengan tatuntut ilmu. Udebkan majlis taklim, jak walaupun sijeuem sekalipun, sabab óh tamaté singoh peureulée. Nyan, peureulée tabeuet yoh gohlom maté, beuet. Nyan, meunan seumayang bék tapeubah bak gob. Hase, hase peubah seumayang. Ka lheueh gohlom peugah, maksud, Saidina Ali hana geuteurimong. Geutanyoe, ilong na utang bak kadang-kadang 100 juta. Neujak droe Teungku Kasem. Ilong na si utang na 15 juta, neutanggong droe siat. Utang droe lôn hana lôn bayeue, lôn tanggong utang droe, ka lakée sipak bak ureuëng meukat keudè. Gata gura, kiban dan tanggong seumayang gob. Droe tahan. Nyang keujeuet teuma hana merasa penting nyan, syariat jih ringan. Ringan syariat, hana payah keureuja lé. Nyang keujeuet kaum muslimin nyang berbahagia, geutanyoe seumayang wajéb talakukan. Hanjeuet keubah pih seumayang. Meunyoe ka hana taseumayang, taqada jeuet. Meunyoe ma teutinggai seumayang, daripada taboh breueh, takada keudroe teuh mantong. Leuhô kada bak leuhô, asa kada bak asa, keu ma teuh taniet ju seumayang. Putéh ajoe breueh, ajoe keu laén, keu seudeukah jeuet, tapi bèk taharap untuk tôb wajéb kana ngon sunat hasé. Bèk gadôh peubuet sunat uroe seupôt wajéb tan. Nyoe lagèe buleuen Maulud kan. Kok rayeuk-rayeuk khauri, di ureueng inong pih alat, that, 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 aweuek awang, that konyet, asa tan meugrek man. Pat geulat teuma khauri Maulud nyan. Memang gèt, tapi ingat lahé Nabi, "Man a'dhama maulidi kuntu syafi'an lahu yaumal qiyamah." Beurangkasoe ureueng lahé, ureueng peurayeuk ureueng lahé lôn, na kheueh nyang memberikan syafaat. Kan gèt nyan. Tapi bèk takeubah nyang wajéb. Kapan pun kita, di mana pun tetap sholat. Itulah yang penting. Sabab meunoe, geutanyoe kan ka tapeubuet beu ikhlas, tameuruntot ngon geuteurimong lé Allah. Meunyoe ngon ibadat bèk neuharab teurimong. 2003 lôn seumayang, asa blah déh Peudawa Rayeuk na meuseujid droe uneuen, 2003. Awak agam nyoe keu lagèe nyoe iduek bak binéh meuseujid luwa. M16 sikrek ateueh bahô. Ipreh lewat moto Rio. Paih lewat moto Brimob, dong itimak. Aléh sira iplueng itimak, lé ipét mata, nang toh. Maksud jih, oh nan toh, ubé raya moto hana keunong. Idang moto-moto, jiplueng teuh jih, meujigrob Brimob, meujibren di ateueh meuseujid. Rrrr, isiram lé Brimob, inan sumber budé jih, ka bunoe ka iplueng. Kamoe teungoh seumayang asa, peuet i meulasah. I meuseujid, Teungku Imum sidroe, makmum lhèe, makmum teumasok lôn. Paih Teungku Imum geuneuk rukuk rakaat nyang keudua, beudé Brimob ateueh meuseujid. Rrrr, Teungku Imum geurukuk, ya Allahu Akbar. Hana geubeudôh-beudôh lé. Nyan nyang ka. Nyoe meunyoe lôn crôb lôn-lôn, meunyoe lôn crôb lôn-lôn ka kon nyoe lôn pike. Hai seumayang 13 boh rukon, meunyoe tacrôb kan ka jeuet 14, nyoe ka kon lah até lôn. Jadi karena nyan lôn kalon ka reuloh seumayang geuh, lôn tamong lôn u dalam saboh langkah, keu ka jeuet lôn ngon Teungku Imum, meunyoe hana lôn tamong takot reuloh jih, nyoe cit ka reuloh, peue tapike nyoe lom kan, bèk reuloh jih jih. Jadi, lheueh seumayang lôn tanyong bak Teungku Imum, keupeue Teungku, keupeue Teungku crôb bak takeuneuk rukuk keudua rakaat bunoe? Ma hana kudeungoe sibudé nyan malom. Kan sibudé lôn nyang keupeue neucrôb. Hana jeuet peuteuh lé Teungku, cit ikeue lôn tantang budé. Memang ikeue. Tapi ka han beureutoh bintéh meuseujid, lagèe beuteumbok tembok nyan, ka han beureutoh ngon M16, keucuali GLM hom lah. Peugah lôn, "Hai Teungku," lôn kheun, "hai Teungku, sholat mihrajul mukminin, seumbahyang mihraj. Hana taék u langèt ka geuék Nabi, tapi hana payah ék lé. Jadi seumbahyang mihraj, sholat mihrajul mukminin." Seumbahyang mihraj berhadapan dengan Allah. "Fa ainama tuwallu fasamma wajhullah." Ke mana kamu menghadap, ke situ wajah Allah. Berhadapan muka ngon Tuhan lam seumbahyang. Meukeue-keue deungon Allah. Peue mi neukheun lam seumbahyang? "Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin." Seumbahyang lôn, ibadat lôn, udép lôn, maté lôn. Demi Allah, lôn pulang keu Droeneuh, hai Tuhan. Meunan meuseubeudé keupeue geucrôb. Nyang bunoe udép maté ka geumeusumpah-sumpah geupulang. Meunan jih meuseubeudé han geuteumeung crôb, peue sabab? Cit na peugah. Sabab geutanyoe Tuhan na, Tuhan hana, seolah-olah hana tapeucaya. Gohlom na keuyakinan, maka teungku iman kita bertingkat-tingkat. Iman yakin, ainal yakin, hakul yakin, kamalul yakin. Tapi ingat mi, serah kepada Allah kesemuanya. "Wa tawakkal 'alallah hayyil ladzi la yamut." Serahkan dirimu pada Tuhanmu yang hidup, yang tidak pernah mati. Nyoe hana susah. Geutanyoe hana berpisah, hana bermusuhan dengan saudara lingka. Karena semua kembali kepada Allah. Maka até beugleh. Meunyoe gleh até, udép seunang, udép mewah. Meunyoe ureuëng hana gleh até, lagée ureuëng lom peurumoh, lom gob éh ngon peurumoh. Tacungké bintéh, talom gob éh ngon peurumoh. Nyan watée talom nyan, peue ureuëng nyan susah, peue geutanyoe nyang tukang lom, ci neupeugah sagai. Tanyoe nyang lom susah jih, meujipeuroe that. Jadi tanyoe brok até, tanyoe susah sagai. Watée ka buet teugob kaya, nyang ka nyoe hana peue-peue, ngon pruet ngon ayah, hana miet tapaké wab kaya gob. Nyang ka nyoe sagai nyang susah. Jadi kiban cit Allah sudah geuatur, sabab mandum bak Allah. Nyan corona barosa nyan. Nyan geubri corona lé Allah. Ka geubri lé Cina lé ureuëng. Nyang keudeh dawa ngon lôn ureuëng dum. Pane buet Cina nyan. Jih meunoe lôn peugah corona nyan. Setiap na tujuan Allah berbuat sesuatu, na brok, na gét. Contoh, brok that pancuri. Isungkét keudai cut saka 6 on siteungoh. Ka meunan brok that pancuri, isungkét keudai cut saka 6 on siteungoh. Gara-gara brok pancuri lagot éngsé pintoe, lagot pacok jeundela, lagot kunci diamond, lagot kunci globe, lagot kunci kontak Honda, lagot labang, lagot papeuen, na beuutôh peugah bintéh rumoh. Dan meuhana pancuri budok nyan beubintéh rumoh droe na pakèk. Man brok beuôk manfaat rayeuk ka hana peue nyan. Gara-gara na corona nyan ka kaya pancuri-pancuri di Jakarta, Luhut Panjaitan, Menteri Pertanian, kon di nyan péng nyan aku, ureuëng pih hana-hana peunyakét ipeugah peunyakét laju. Maté keudroe ipeugah corona ngaji icok péng, ka jai that péng nyan. Al nyan nyang peunyakét corona nyan memang atra Allah kon atra Cina. Ma asaba min musibatin fil ardi, hana keunong saboh musibah di ateueh donya nyoe geupeugah. Wala fi anfusikum, atawa ateueh diri manusia sekalipun, illa fi kitab, kecuali meutuléh bak kitab azali. Peunyakét corona nyan ka awai ka na. Pajan masa ka na, masa Allah nyatakan, "Iza arada syai'an ayyakula lahu kun." Watée Allah katakan kun, ka meutuléh di azali, lahé sagai bak Cina barosa. Lagée contoh, Allah peutreun Quran 20 juh sigohlom lahé Nabi Muhammad. Geupeutreun 10 juh watée Nabi Muhammad. Treb Quran geupeutreun 10 juh, 22 thon, 2 buleuen, 22 uroe. Ada meunan 10 juh Quran, 10 uroe mantong 7 juh uroe ngat bagah lheueh. Pakon uroe 22 thon, kullu syai'in sababa. Setiap buet punya sebab. Maka lahirlah Quran asbabun nuzul, dengan sebab turunnya Al-Quran. Geupeuseubab sagai bak Cina. Atra nyan, nyang pada prinsip Allah nyang bri. Nyang boh nan corona Cina, kon cit. Nyang boh nan corona Tuhan, kon cit. Nyang boh nan corona ureuëng ahli peunyakét. Lagée ureuëng boh nan batée incin, tajak bak ureuëng plah batée incin, tatanyong, "Padub sineuk batée nyang itam nyoe, Teungku?" "Peue batée nyoe?" "Black jet," geupeugah. "Nyang mirah itam nyan, nyan biosolar," geupeugah. "Dia nyang kuneng peue batée, Teungku?" "Nyan batée apel. Nyoe nyang mirah nyoe, nyan delima," geupeugah. Nyan ka nyan tukang boh nan batée. Boh nan kayée ureuëng plah kayée. Jak u glé cok kayée saboh glé, peugah keu papeuen sikureueng ôn. Lhée ôn mirah, lhée ôn kuneng, lhée ôn putéh. Peutrôh putéh gadeng. Padub siôn nyang baru nyang mirah nyan, ya, Pak? 150 ribée peue bak nyan? Meureuntée, Pak. Nyang kuneng jih, ya, Pak? Jih meudang jeumpa. Padahai ban surok nyan bak tampu, Teungku. Ma warna kayée sagai beda. Geuboh jih meureuh warna. Jadi nyang boh nan kayée ureuëng plah kayée, nyang boh nan batée ureuëng plah batée, boh nan peunyakét ureuëng ahli peunyakét. Meunyoe meunan mi lôn peugah ilôn bak droeneuh, setiap Allah yang memberikan semua itu sudah ada hikmahnya. Nyan keuh bandum dari Allah, hana dari manusia. Lôn bi beuôk treuk pandangan droeneuh ngat tawakal kepada Tuhan. Brôk jeuem, lam jeuem na 12 boh leumui. 12 boh leumui brôk jeuem. Nyoe jeuem poh 12. Poh 1 ka na lam jeuem. Poh 1 ka na. Nyang gohlom na bak poh 1 putra. Nyang gohlom na bak poh 1 peue? Jarôm. Poh 1 ka na, nyang gohlom na jarôm. Jarôm nyoe baru duek bak poh 12. Jadi bandum ka na hideh di azali, qadarullah yang belum terjadi. Iza arada syai'an ayyakula lahu kun, watée Allah nyatakan, jadilah itu semua. Nyang keuh hana mustahil bak Tuhan. Teuma tanyoe meunyoe hana keuimanan, hana keutauhidan, hana beutôi Tuhan, ka salah si pulen, ka salah si pulen, mupok aneuk ngon moto, ka salah moto. Padahai Allah yue pupok ngon maté. Bandum hideh bandum bak Allah Taala. Jadi kaum muslimin berbahagia, meunyoe keunan tapuwoe hana susah, hana gundah, hana apa-apa, semua yang ada kita terima. Kaum muslimin yang berbahagia. Awak nyan meunan keuh mi lôn peugah supaya tawakal kepada Allah, ngat seunang até, ngat mangat até. Yang pertama lôn peusan sigoe teuk ibadat berdasarkan ilmu, menuntut leubeh penting daripada ilmu. Bah, lôn lakée meu'ah, meunyoe ibadat hana ilmu, hana geuteurimong lé Allah. Jadi neujaga dalam keulompok pengajian, dalam keulompok ureuëng gampông, nyoe babah bék lé dusta, até bék lé brôk, supaya Allah geuteurimong semua doa geutanyoe mi. Mudah-mudahan talakée bak Allah dan aneuk peureulée juga, beuna aneuk bahagia, beuna ilmu, supaya aneuk berguna watée maté geutanyoe singoh. Ijak bak kubu, kon hanjeuet jak bak kubu jeuet nyan. Nyang keujeuet maka lôn peugah ilôn, meunyoe aneuk ijak bak kubu uroe nyoe, ijak baca doa keu geutanyoe jeuet. Ibaca i rumoh pih jeuet cit, tapi pada prinsip jak bak kubu nyan, tujuan jih mi hana laén untuk taingat droe pih akan tawoe keunan. Meunyoe keu mak tameudoa, icong u jeuet tameudoa, hana meucé beurangkapat, beurangkapat jeuet trok bak Allah Taala. Nyan teuma aneuk nyang meudoa hana hijab geupeugah. Nyoe lagée tuan geutanyoe, gelong, mak hana lé, yah hana lé, tanyoe ka tuha-tuha, ka abéh maté ureuëng nyan. Ilikot nyan dak seutôt tanyoe teungoh. Insya Allah bikum lahiqun, nyoe pih tajak ka dawa sikeunan teungoh. Teuma ureuëng nyang seunang that até, gata geudeungoe ureuëng maté bak lôn inoe hom. Teuka maté ureuëng mangat até ureuëng nyang udeb geudeungoe. "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh." "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un." Telah berpulang ke rahmatullah, Teungku Pulan bin Pulen, seunang bansaboh keuluwarga. Hai kawoe u rahmatullah, meunyoe u rahmatullah tawoe, ka nyoe syeuruga teumpat teuh. Teuma na teuh pruet inong balai, tak putôh dua lé ureuëng gampông, woe u rahmatullah nyan cit neupeugah that. Nyang geukheun innalillahi wa inna ilaihi rajiun kon waw rahmatullah. Innalillahi wa inna ilaihi rajiun, sesungguhnya milik Allah, kembali kepada Allah. Ban tapeugah rahmatullah, ureuëng ada pajoh tagopi waw rahmatullah ka maté ka seunang. Waw rahmatullah. Aneh rahmatullah, kan pintoe nuraka nyang geubuka, Tuhan. Mi, innalillah, sesungguhnya milik Allah. Nyang teuh milik Allah. Kudrah, iradah, ilmu, hayat, sama, basar, kalam, nyan milik Allah. Geutarek pulang lé Allah, innalillah, milik Allah. Babah hanjeuet tameututoe, mata hanjeuet takeumalon, geuluyueng hanjeuet tadeungoe, teuga hana lé, inong tari hana galak lé. Geutanyoe jak u Arab tapi hideh sikula, tapi ka bangai, ka bangai, ka teujing ateueh nyan. Innalillah, milik Allah. Geutarek pulang lé Allah milik geuhnyan. Kudrah, iradah, ilmu, hayat, sama, basar, kalam. Nyan ka milik Allah. Geucok pulang. Milik Allah, kembali kepada Allah. Innalillahi wa inna, milik Allah, kembali kepada Allah. Nyoe, tuboh nyoe, dari pat geupeugét? Dari tanoh. Khalaqal insana min salsalin kal fakhar. Dari tanoh geuculok keudeh lam tanoh basot. Óh lheueh geutarek milék geuhnyan geuboh basot, nyoe geusak keudeh basot. Meunyoe khé bada keurikot, óh meu'oh basot meugisa. Ka jeuet keu tanoh lom. Nyang keujeuet mi dan sekalian, man geupeuudeb lom Allah, geupeuudeb lom singoh. Jeuet geupeuudeb. Kon hanjeuet, meunyoe hanjeuet, pane mungken Tuhan geupeugah syeuruga, geupeugah bangke u dalam, ka hana mungken, ya. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwata fa ahyakum summa yumitukum summa yuhyikum summa ilaihi turja'un. Jadi bandum geupeuudeb lé Allah Taala, nyang geupeumaté, geupeuudeb lom, geutarek lam ukeue geuhnyan. Nyan keuhinan mi lôn peusan bak droeneuh, geutanyoe singoh watée tawoe keudeh beuna dukungan daripada aneuëk lam donya sigohlom maté jih. Item meudoa keu geutanyoe. Dan doa nyoe silahul mukminin, doa seunjata ureuëng mukmin. Talakée bak Allah Taala geubri, hana geubri, nyang geubri nyang terbaik bagi Allah. Nyang terbaik bak Allah nyan keuh nyan rukun iman nyang keunam, buruk baik datang dari Allah. Hék talakée teuh hana geubri, nyan nyang terbaik. Gohlom meulakée teuh jih ka geubri, memang nyang terbaik bak Allah. Bék beungéh keu Tuhan, droeneuh gohlom na ureuëng laén kana. Kalau kana meunan, hék keu seumayang, beda sapeue tan jih, hana masa ka kaya. Bah meunan keudeh. Urusan Allah yang terbaik. Jadi mi taleueng paleuet bacut tameudoa bak Allah keubeureukataan geutanyoe bandum di Aceh. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, syukur keu Allah, seulaweuet saleuem keu Rasulullah panghulée ummah. Keunong mah gurée doa lôn lakée lam jeuet saah desya neuamphon dan neuteurimong amal ibadah. Oh ya Ilahi, keu kamoe neubri taufik hidayah, ahli famili seujahteura neubri dunia akhirat. Aceh mulia, nanggroe seujahteura, cinta umat, beujiôh mara maksiet bubena neubri beulenyap. Kompas ngon korupsi nanggroe Seurambi beugadôh leugat, arak ngon judi beubiet geupeuli uleh peujabat. Sombong ngon congkak neubri beujarak nibak aparat, seugeunab bansa beumeubudaya akhlak Muhammad. Rasa saboh ma alim ulama abri ngon rakyat, seumangat Al-Qur'an neubri beungisa wahai hadarat. Oh ya Ilahi, kamoe Aceh neubri iman beukuat, sabab hai akhi macam teujadi bak jinoe siat. Bék gadôh nama daerah istimewa modal raya that, phon neupuéh soe-soe nyang kuéh umu beusingkat, soe-soe nyang dengki nyang jeuhet beugi neukutok leugat, tindakan keuji peunyakét jibi keupada rakyat. Kutok droeneuh Rabbi keu PKI kafé sangkilat, jidengki keu Islam ateueh jih Tuhan bala neuintat. Sabang Merauke muprang bék na lé laôt ngon darat, phon neubri beulahé huköm nyang adé lagée kheun kitab. Neubri peumimpin ban Amirul Mukminin Umar bin Khattab, jujur dan yakin keu fakir miskin sabe teuingat. Punggong alai peurada ureuëng cedera beugeutem rawat, neubri peunguasa barô nyang takwa, barô nyang jingkat. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina azabannar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Mak peumaáh leubeh kureueng nyang ka lôn peugah haba kira-kira sapeue nyoe. Meunyoe na keusalahan lôn bak lôn peugah haba, neupeumaáh meunyoe na singgung droeneuh. Karena hablum minnas, hubungan manusia ngon manusia, lakée maáh, hubungan ngon Allah, bak Allah lakée amphon. Mudah-mudahan kadang lôn singoh maté lusa hana teuntée, kadang tuan pih ka tuha, meunyoe ureuëng maté dak mudah pih bisa maté. Tapi yang penting, oh tawoe keudeh bak Allah, ngon lepas dengan manusia, tinggal berhadapan dengan Allah, Maha Rahman Allah Taala, Maha Pengampun Allah kepada kita bersama. Maaf dan lebih dan kurang lôn lakée maáh mi. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.